Me wahu, pweinen kou kosonned ke-11, ritingada oh lukehiong wehi pokon en Pohnpei nan wia kupwur. Sansal me rahnwet Niehd, September 30, 4. Sansal me rahnwet riau en keriau wet. Pahn, I pahn pekihda rehn Wahnpoaron Edgar William Taiti Oloulu. Kitail ketido, kumwail ketin loulou, e kahrehda ni sansal. Maing Samat Koht, kalahngan. Me sapwellimaniki mahk oh limpoak me kin poatopoat. Lokaia wet, Maing Samat Koht Lapalap, kiht sapwellimahr nin kou kosonned ke-11. Kupwure pwe se en sek ah tungoal wia lamalam. Kamehlele me pein ketin kai sampah wet oh me pein ketin kapingkihda sapwellimahr manaman, leledohng kiht sapwellimahr aramas. Pein kiht apwapwalih ni limahr sampah wet ni konehng koaros me pahn de kupwurahr. Maing Samat Lapalap, I patohwan sapwellimahr pwehn kak mwoalehdi mwoahl, kaweid wei ah tungoal wia lamalam sang nin tapi oh lao nsekla, ni soanamwahu oh meleilei. Patohwan kamehlele me mepwukat koaros I patohwan sekerehkin ie ni ei, ni lengileng kapai Samat Krais. Amen. Kar, matail wia kupwur, oh pahn pohnese Chief Clerk ong roll call. Senator, amen. Senator Kikwabi Senior. Maing. Senator Sensei Edgar. Aye. Senator Edmund. Senator Edward. Maing. Senator Stevie K. Edwin. Senator Wilio P. Joab. Senator Alfredson Ladore. Senator Denny L. W. Maing. Senator Benjamin H. Ludwig. Magari Miguel. Senator Erlin S. Movic. Ned. Senator A. Perez. Senator Dionisio Isa. Senator Mitro Simina. Aye. Senator Francisco Simram. Maing Mister Speaker. Quorum, Mister Speaker. Kalahngan sansal me kitail sapwellimomwi. Mwohn ketlahng mwohtail record, sansal me Senator Ludwig sang nan wia kupwur en rahnwet. Pwehki atail sapwellimaniki quorum, a kitail pwukat sapwellimatail sakaradahn kaping. Mehlel se keipweni oh wahu lap kupwuren Iso ko, wauneki likend ko, nahnalek ko, iei ko. Wahu alien tiahk, so, wauneki Lieutenant Governor, de me wia Acting Governor Francisco Ioanis, wauneki Nelson, iangahki sounkopwung kan koaros. Wasa kiset, wauneki Speaker Mikael, Floor Leader Abraham, oh Honorable Senator kan koaros, lengileng samwo, oleiso, seriso, soumas akan, Oh lapalap en tiahk, government, mehlel nan chamber wet, mehn Pohnpei koaros, pohn kahlap wet, pohn deke peipei kan, oh nan wehi kan, oh patehng sapwellimatail wia, Leader iang patehng kitail, so welcome back, Floor Leader. Itan kalu kupwuren rahnwet. Kalahngan en komwi, Maing Mister Speaker. Komw kupwure pwe I tungoal ata en mwomwohd kesempwal wet, wei nan wehwe kasapahl wasa tungoal wauneki komwi Speaker, Senate, me patohwan nan gallery menseng pahn mwahu en kaping paiamwahu ong Pohnpei ieu mehlel irail kan me pepeian mehn kape. Maing Mister Speaker, mwohn ei pahn nan ei pwe en kak kapehse mwahnakapw ong kitail menseng rahnwet me iei Mister June Panuelo me langilangi doaropwap oh pil iang sohte wia samatail Administrator and Security. Kalahngan, Chair Nalaim, doaropwap Nalaim. Ia kupwur. Mie point of, apple bonus of Wahu men se rakan oh pekihda epwelpen samatail chairman. Mwekid sang Floor Leader pwehki e keriemen pen kamwekid ieu mwo. A sapwellimatail journal kapwandalahr. Komwi. Speaker, menseng rahnwet oh peki kitail en korekti oh epwel apwalih nempe 7 oh 8 en kalender. Sansal mwahu, kamwekid ieu mieier. Kitail ketiket ieu de patohwanlong kamwadahn oh resolution. Senator Artui. Senator Taik. Kalahngan, I pil ehu sakar sapahl pahn kupwuromwi oh honorable members. Tohrekidi oh apwalih nempe 16 me iei miscellaneous. Pwehki e pahn tohrekidi ong nempe 16 iei oh kitail patpatohier de ketiketier pohn ire tohrohr. Komwi. Mwein konehng en kak tohrohr member kan ma mie sapwellimarail ire. Floor Leader, iei floor ong Chairman Carl. Komwi Chairman Carl. Kalahngan, Maing Mister Speaker, mwohn ei pahn patehng kupwur akan, I patehng sapwellimomwi mahsen en koasoamw sakaradahn keipweni wahu kaping me patohier ninleng. Ei tungoal wahu lap pahn kupwuromwi wauneki mehlel Vice Speaker, wauneki oh pil patehng kupwur akan kasamwo Floor Leader. Ei tungoal wahu pahn Honorable Senator kan koaros, I pil men patehng kupwur akan oh kasamwo Mister Panuelo me patehng kitail menseng rahnwet. Maing Mister Speaker, I pahn sang committee en mwohni oh sekere kupwur akan. Report en committee me pahn patehng samatail wia kupwur menseng rahnwet, e pwehpwel oh mwein mwurin me de pahn lelehdi pahn kupwur akan. Ahn sansal me report wet mie, kitail de kaisang me report wet calendar. Kalahngan, Maing Mister Speaker. Kalahngan, ma mwahuer, kalahngan sang Chairman pwehki kapehsepen report oh iei nin. Ma solahr, I pahn pwonehse Vice Speaker Michael. Kalahngan komwi Maing Speaker. Ei tungoal ire tohrohr en menseng kapw rahnwet, de mwohn ei pahn patohwan pwelik, komw kupwure pwe I en kak peki ei tungoal sakaren wahu, sakar mwisik en kak pwili sapwellimomwi omw tungoal medemedewe dehr nanleng ong pahn kupwuren sohpeidi ko en Pohnpei. Ahi tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuromwi maing Mister Speaker, wauneki Floor Leader, welcome back. Pil wauneki kompoakepahi Honorable Senators koaros. Ahi tungoal wahu ong ih me apwahpwalih pali me kesempwal, ih palien Social Security me pwukoahki irail me likeilap akan, oh me pil kohwa lihmwihmw kan me kin apwal pahn program wet. Kalahngan en komwi. I men pwilik rahn mwahu en kaping pai, acting o pahn take over pwukoa oh wia. Nan mwekid kan me sansal, Maing Speaker, I kapwunodki pwe mie pak me I konehdi messenger, I kapwunodki pwe mie pak me I konehdi messenger lipwilipwere tohndoadoahk kan ong, lipwilipwere tohndoadoahk kan ong koadoakoapen doadoahk. Ni pwukoa kan sohte wia, koadoakoapen doadoahk. Ni pwukoa kan sohte wia. Pil ehu Maing Speaker me I patohwan pil pwunodki, Kepina alehda, I de kihlong aramas emen ong pwukoa ieu me sohte sansal ong mwoal wet, en wia consultant. Aramas me wia pwukoa, kadaudaudihsang nan pwukoa, pwehki e sohte men daur inengin kosonned oh koasoandi en kaweid kan. Impeach. Maing Speaker, I pahn patopato rahnwet nek me tohto. Ahpw en kak uhdahn wia doadoahk pwung ehu, oh dahme siluh wet songen pangin, a legislature konehng doula nan wiepen doadoahk. Oh kol palien doadoahk me legislature pahn wia. Sang ni kahrepe me I patohwan Maing Speaker, I men wiahda komwekid ehu. Legislature en doulahng nan investigative mode, nin duwen process en koasoandi me pahn doke inengin me kisinlikou wet sang oh ihs me kisinlikou wet legislature. I wiahki komwekid ehu pwehki rule wiahki Maing Speaker. I wiahki komwekid ehu. Sansal mwahu, komwekid ieu sang Vice Speaker oh sang komwekid. Ketilong kitail ngehi pohnese. Koaros mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Pweidahr. Mie mahsen pe? Ma sohte mahsen, oh komwekido mahsanih ei. Uhwong mahsanih soh. Komwekid pweidahr. Oh kitail sapwellimankidahr ilek. Ma solahr Speaker, Senator Edward. Kalahngan. Honorable Speaker, kupwur pwe I en kakete patehng sapwellimomwi karen. Ei tungoal wahu pahn kupwuromwi Vice, en iang ong kete Leon pahn iangahki. Honorable Speaker, pwurehng kan me pid oh irail me patoh kisinlikou kan sansal, irail tour guide kan oh cruise ship visit me wiawiong Pohnpei, mwurin kak visit nan Madolenihmw. Eri e sansal me iren kapwunod irail tour, local tour guide kan oh land. Tungoal en kidi sapwellimankin sang ni pweipweipen arail doadoahk a sohte apwal nan erein cruise oh lao doadoahk wet sekilari. I men patohwan ehu motion, saidi mehlel department en R&D oh division. Keriemen. Good. Pahn pwon. Komwekido mahsanih. Ei. Oh mahsanih Oh kamwekid pweida, mie mahsen pen iro, komwi, Senator Perez. Ei tungoal iengei members kan. Men patohwan peki ma samwa sapwellimomwi ohpis, pwehn wia sapwellimatail property mwohn atail pahn assign. Speaker. Chancellor. Senator Perez, pwehki ketla mwohn usuhs me utung kamwekid me sansal sang Chairman en R&D, mahsanih ei. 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 Uwo mahsanih kamwekid pweidahr, wet, kowet pahn assign ong R&D. Pekihda kitail en kommoal minit ehu. Kitail kommoal. Leader. Kalahngan. Wiahda kamwekid suspend order of business oh kitail pweiekdahla oh doadoahk pahn standing committee report. Sansal mwahu, patohwan me kitail pahn order of the day, iei ketiket de patpatohwan pahn standing committee report. Speaker, kalahngan, I men pekihda standing committee report pahieu. Sansal mwahu, kamwekid ieu mieier oh mie keriemen pe. Pwehki kamwekido mieier oh mie keriemen, please stand. Ei, komw. Wahu. Kapehse pahn kupwuramwail emen, mwahnakapw kesempwal me pilahte samatail auditor, iei Mister Eric Paul. Nanmwarki, Marasouleng, Nanmwarki Ned. Kalahngan Senator. Kalahngan Senator Edmund, oh Leader. Ieu mwahnakapw en Southern Development, kaidehn nan Senator Edmund, oh kalahngan Legislature nan wia kupwuren rahnwet. Mie te pwe, ma solahr, I pahn pohnese Chief Clerk. Standing Committee Report, line 24 me, line 20, Committee on Finance. Ma kupwure pwehn pohnese ma Chairman en mwohni, Mister Carl. Kupwuromwi oh pahn kupwur akan pil men patehng mwomwohd kesempwal wet oh Southern Net, Mister Eric Paul. Maing Mister Speaker, ni wahu oh karakarahk mwomwohd kesempwal kak wia kupwurki report 101. Soutik kamwekid mahsanih, ei, uwe mahsanih, pwehki kamwekid pweida, kitail pahn ketieng nan mahsen en pwihn, Chairman Carl. Pahn kupwuromwi oh pahn kupwur akan koaros. Standing Committee Report 125, me idan kamwadang kosonned saledek. Mwohni pwukat en kak mie sohte pwadnasang September 30. Kote oh peki me sang President karairailahn wen ehuehu state oh national government en koasoanehdi doadoahk la mwohni pwukat. Kaidehn Sahomwi Special Committee me patehng mwohni, oh report me sansal, committee oh kaweid mwomwohdiso kamanahda L-42 lepin ier 14, kaweid wet en kak wukidala kosonned me nin duwen wiepen kosonned en mwohni, ihte wiepen doadoahk me legislature kin apwalihki mwohni ni inou minimin saledek. Eri pwehki met, kaweid report wet en kak amend de wukidala Samatail Budget Transmission Act, Samatail Comprehensive Budget Act, eti doadoahk. Ni oaralap ih report oaralap me Sahomwi Committee. Kalahngan Chairman, pwehki kapehse de kawehwe me mie, mieier kamwekid kitail en riti. Kalahngan Speaker, mwohn ei pahn patoh, ei tungoal sakaradahn keipweni oh wahu kan en patohng dahme komw tiongkier Speaker. Wauneki komwi Speaker, floor, Honorable Senator kan koarusie oh pil pohnese oh wauneki Trader. Speaker, committee report number 104. Dahme wia, lahto, dahme, nan second sentence en report wet, e patohwan me TEMCO sohte mweidada extension en mwohni pwukat. A dahme kitail pahn wia, oh kitail kamanahda, dahme kitail pahn kamanahda mwohni ieu me sohte. Ia mwomwen atail pahn met mehkot. Speaker, pwe pwe I kamehlele me pwung ieu me ni atail alehdi communication, kitail wehwehkier me sohte mwohni pwukat pahn extend. Pwe kitail mwomwen me e manat. I pil pwuriamweikihla pwe nan e pwarada me dene soaren doadoahk mie, kitail pahn anahne kadardihla FSM ma sohte pweida a pahn pocket trust. Soaren doadoahk kitail en utuht pohn dahme pwung oh dahme konehng. A kitail pahn kadardihla doadoahk ieu rahn teio, kitail kadardilahng FSM, kitail en doadoahngki trust fund, sohte pasapeng pwe lel rahnwet. Oh kaweid en wiahda doadoahk ieu me pahn kitail pwukediong nan kosonned mwohni pwukat, a ia wasa kitail pahn dapwunkihong nan, komw pahn kamarain oh komw pahn help a pahn alehda kosonned wet oh finance oh ren kawehwe ia mwomwen soangen mwomwen doadoahk ieu me kitail wehwehkier me kitail pil pein kitail nan atail mwi, a kitail Ngidi mahsen pe, koaros me mwekid mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Mwekid pweida, kitail en sapwellimanikihda report mahsanih ei. Ei tungoal wahu sapahl pahn kupwuromwi. Wauneki mehlel Vice Speaker, Floor Leader, pil men ei tungoal wahu en duduwehte pahn kupwuren Honorable Senator kan koaros oh ohl kesempwal riemen me patehng kitail, mehlel Samatail Auditor oh ohl me apwapwalih Samatail Social Security, Mister Panuelo. Maing Mister Speaker, ei tungoal privilege, I men peki pahn kupwuromwi oh pahn kupwur akan koaros. nan doadoahk en kamanamandan budget me kitail ketieng loale oh kamanahda ni kaunopo. Sansal me mie wasa nan budget o me kitail reserve-ihla pwehki mwohni ni nohn minimin saledek me apwalih pali me adaneki infrastructure sector. Pwehki kosonned en Congress ieu me wukidala oh mwohni pwuko sohla kanehne nan state ka pwehn apwalih operation en ehuehu ohpis en PMU, the Project Management Unit. E sansal me kosonned en FSM wo kapehsepe sohte mie ong mwomwohd kesempwal wet. Eri legislature sohte mwahngih ia mour en koasoandi wo. E pwehki lakapw kitail pahn ketieng nan budget kapw, oh irail tohndoadoahk kan en ohpis wet nan sapwellimatail budget, e pwelpwen pweida irail sohte. Pwehki kitail sohte kak kamanahla mwohni ieu me patohsang kitail pwehki koasoandi en Congress. Lakapw irail tohndoadoahk pwukat pahn solahr arail tungoal pwukoa doadoahk ong government wet. Eri maing Mister Speaker, ni wahu oh karakarahk nin duwen ei wiahla tuhn sapwellime Committee en Finance, en kak mweimweiong ie saledek, I en kak kisin likauih Speaker en Congress oh kapehsehiong irair me kitail ketiket loale rahnwet me pil pahn iangahki pwehki atail sohte mwahngih mour en kosonned wo, ie, kitail de kaisang me pwurpwur. Kalahngan maing Mister Speaker. Kalahngan, kamwahwar, kalahngan sang Chairman pwehki kapehsepen report oh iei nin. Ma solahr, I pahn pohnese Vice Speaker Mikel. Kalahngan ong komwi maing Speaker. Ei tungoal ire tohrohr en menseng kapw rahnwet, mwohn ei pahn patohwan pwelik, komw kupwure pwe I en kak peki ei tungoal sakaren wahu, sakar misik en kak pwili sapwellimomwi omwi tungoal medemedewe dehr nanleng ong pahn kupwuren sohpeidi ko en Pohnpei. Ei tungoal sakaren wahu pahn kupwuromwi maing Mister Speaker, wauneki Floor Leader, welcome back. Pil wauneki kompoakepahi Honorable Senators koaros. Ei tungoal wahu ong ih me apwahpwalih pali me kesempwal, ih palien Social Security me pwukoahki irail me likeilap akan, oh me pil kohwa luhmwuhmw kan me kin apwal pahn program wet. Kalahngan ong komwi. I men pwelik rahn mwahu en kaping paiamwahu ong tohn Pohnpei unsek sang palimese, patohpilahng palikapi, oh douluhl mehn Pohnpei koaros wasa soulipilipil me pweipweian mehn kapehse kan. Maing Speaker, keieu nan ire tohrohr wet, I men tungoalenki kaping pwehki doadoahk en legislature wet sansal rahn kaunopo, mwomwohd en legislature kaunsekala pwukoa doadoahk kesempwal me iei budget en pahr en mwohni 2025, pwehn tapiada doadoahk kan. Oh I kamehlele me nan mwekimwekidlahn doadoahk, a wiepen apwal tohto pahn apwahpwalih pweipweian anahn akan ong erein pahr ehu me kitail pahn sapwellimaniki de tungoalenkihong budget wo. Poahsoan en ei ire tohrohr en menseng en rahnwet, Maing Speaker, e doke mehn kapehse ieu me patopato mwohn ei tungoal mahs ansou wet, me patohwan de wiawihda September 27, pahr 2024. I tungoalenki kaping ong the Honorable Governor Stevenson A. Joseph, a sapwellimaniki de tungoalenki ansou maladek en kongkokone mehn kapehse wet oh kadar nan social media ni ah seiseilak oh sohte sang Pohnpei, patopato Alaska. Ih ei tungoal kapwunod nan de toutou nan ire wet, Maing Speaker, ni ansou me koahr legislature, e kesempwal ire wet. A ma koahr Senator Mikel, de Vice Speaker Mikel, de Committee on Finance, de ia, utar legislature pwukoa kapalpal ieu. Oh nan pilipil ong me mie, e mwomwohng me kitail kin malekintihasang sapwellimatail mwahngih oh wehwe. Maing Speaker, ni weekend o, I song pahk poahsoan en kosonned, palimed dokalahng legislature ma mie wasa kis kilelehdi me kitail pahn report ong kepina. I sohte diar. Ihte me I diar oh patohwan nan ahi patopato wasa wet, komidien silimen ieu pahn kin pwarek kepina kairehki me legislature pahn diarlahng wia lamalam akan, de wia lamalam koasoandi. Pil kapatahiong mwo, Maing Mister Speaker, legislature me kin pehkiehkihdo kepina, pehkiehkihdo cabinet kan, pehkiehkihdo pwukoa usuhs kan, kihdo aramas koaros me anahne karonge. Nan kawehwe me mie me pekeder, lapalahn pekeder apwalih met. Ahpw doadoahngki me legislature. I patohwan kamehlele me mwekid me wiawi me oalohda motion ieu en kak patohk ma mwein patoh investigation. Ahpw marahra nan wiepen doadoahk en legislature investigation en kak tohk pwehki aramas akai me sohte peidei. En kak tohk mwekid en kapwunod en tohrekdahn budget office me kitail legislature solahr kak karongorong direct. Pwehki budget officer e pahn direct report ong kepina oh legislature. Sohte pahn kehdi rehn ehu pwukoa tohrohr. Nan kosonned me momour rahnwet. Public Affairs Officer. I kesempwalki kawehwe me mie. Pwe legislature wet ahneki manaman en kihdo idihda men, pwehki idihda sang kepina. Ahpw kamanaman en mwohdedi oh wia pwukoa mwohn ah kahula wia pwukoa, legislature tohk oh kamana. Legislature sohte pahn peki rehn emen me pahn karongorong pwukoa ieu me legislature kamana. Ong ni kahrepe. Sansal ire kan mwekid en doadoahk. Oh pil ehu, nan ansou me kamwekid wiawi, e wia kapwunod rehn me tohto oh pil nan mwoal wet. Me kereniong pwukoa me kepina doandoare, sang ni kamanamanla, ah seiloak, rahn en seiloak, kereniong tohto sang rahn me patopato nan ohpis. Ahpw seiseiloak mwomwen roko pwukoa ong wasa kan me seiseiloak. Eden mwekid wet ah wiawi. Pwehki aramas emen me pahn kotehla idin pero wen urepen wehi pokon en Pohnpei, acting me pahn take over pwukoa oh wia. Nan mwekid kan me sansal, Maing Speaker, I kapwunodki pwe mie pak me I konehdi messenger lipwilipwere tohndoadoahk kan ong doadoahk en doadoahk ni pwukoa kan sohte wia. Pil ehu, Maing Speaker, me I patohwan pil pwunodki, kepina alehda de kihlong aramas emen ong pwukoa ieu me sohte sansal ong mwoal wet, en wia consultant. Aramas me wia pwukoa, kadaudaudihsang nan pwukoa, pwehki e sohte men daur inengen kosonned oh koasoandi en kaweid kan. Impeach. Maing Speaker, I pahn patopato rahnwet nek me tohto. Ahpw en kak uhdahn wia doadoahk pwung ehu, oh dahme kisinlikou wet songen pangin, a legislature konehng doula nan wiepen doadoahk. Oh kol palin doadoahk me legislature pahn wia. Sang ni kahrepe me I patohwan, Maing Speaker, I men wiahda kamwekid ehu. Legislature en doulahng nan investigative mode, nin duwen process en koasoandi me pahn doke inengen me kisinlikou wet sang kepina, oh ihs me kepina songen doare nan kisinlikou wet oh kawehki legislature. I wiahki kamwekid ehu pwehki wiepen process en investigative mode, rule oh kosonned koasoanehdi wiepe, Maing Speaker. I wiahki kamwekid ehu. Sansal mwahu kamwekid ieu sang Vice Speaker oh sansal me mie keriemenpen kamwekido. Pwehki e mie keriemenpe, I pahn ketilong kitail ngehi pohnese. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Uhwong, mahsanih soh. Kamwekid pweidahr. Mie mahsenipe? Ma sohte mahsenipe, I pahn ritingdi. oh kitail usuhskihla. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Uwen mahsanih soh, kamwekid pweidahr, oh kitail sapwellimanikidahr ilek ieu me sansal, oh kitail pahn ketila mwohtail. Ma solahr sang Vice Speaker, I pahn pohnese Senator Edward. Kalahngan kupwuromwi Honorable Speaker. Honorable Speaker, kupwure pwe I en kakete patehng sapwellimomwi sakaren keipweni oh wahu komw ketikidahr. Ei tungoal wahu pahn kupwuromwi Vice, Floor, Honorable Members kan. I men iang wauneki ketidohn Leon Panuelo Junior, iangahki irail staff kan. Honorable Speaker, kupwure e sansal me mie information ieu patopato pahn kupwur kan, me pid cruise ship ieu me patohdo wihk riau samwalahro de siluh, oh irail me patohwando kisinlikou kan sansal me irail tour guide kan oh landowner kei me iang involve nan cruise ship visit me wiawiong Pohnpei, mwurin kak visit nan Madol. Eri e sansal me mie iren kapwunod ieu me irail local tour guide kan oh landowner kan tungoalenki de sapwellimaniki sang ni pweipweipen arail doadoahk a sohte apwal nan erein cruise ship oh lao doadoahk wet a imwisekla. Eri I men patohwan ehu motion, en kak oversight mehlel Department en R&D oh Division en Tourism, oh I peki keriemen. Keriemen. Sansal mwahu kamwekid, pwehki e mie keriemen pei pahn pohnese. Koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Oh mahsanih soh, kamwekid pweida. Mie mahsen pen iro, komwi Senator Perez. Kalahngan Speaker, ei tungoal sakaradahn wahu ong komwi Vice, Floor oh iengei Honorable Members kan. Speaker, men patohwan peki ma doaropwe wet kak receive sang ma sapwellimomwi ohpis, pwehn wia sapwellimatail property mwohn atail pahn assign. Kalahngan, Mister Speaker. Sansal mwahu me mie kaweid sang Senator Perez, pwehki e wiahier kamwekid, a kitail pahn ketila mwohtail. Ma solahr mahsen pah, kitail pahn ketila usuhski. Koaros me utung kamwekid me sansal sang Chairman en R&D, mahsanih ei. Ei. Uwen mahsanih soh, kamwekid pweidahr, oh kamwekid wet de pwukoa wet pahn assign ong R&D. I men pekihda kitail en kommoal ma minit ehu. Kitail kommoal. Leader. Kalahngan Speaker, ei tungoal sakaradahn wahu sapahl. Speaker, I men wiahda kamwekid oh peki kitail en suspend order of business oh kitail pweiekdahla oh doadoahk pahn standing committee report. Keriemen. Sansal mwahu kamwekid ieu mieier oh mieier keriemen pei, kahrehda I pahn patohwan me kitail pahn sapahldahla pahn order of the day iei mehlel standing committee report. Oh kitail ketiket ie de patpatohie pahn standing committee report. Speaker, kalahngan, I men pekihda kitail en kak place standing committee report nempe 101 lepenial 24. Sansal mwahu kamwekid ieu mieier oh mie keriemen pei. Pwehki kamwekido mieier oh mie keriemen pei, I men pekihda kitail en place standing committee report nempe 101 lepenial 24 pahn sapwellimatail. Speaker, ma I kak kolokolete. Standing committee report. Ei, komwi. Kalahngan Speaker, ni wahu I men patohwan kapehse pahn kupwuramwail emen mwahnakapw kesempwal me pilapte patehng samatail wia kupwur en menseng rahnwet. Mwahnakapw menet me wia samatail public auditor, iei Mister Eric Paul, I men tohrohng Senator Edmund ong kapehsepen lengleng. Komw kupwure. Kalahngan Floor Leader, Floor Leader, yield floor ong Senator Edmund. Kalahngan Floor. Mwohn ei pahn iang patoh, Speaker, komw kupwure pwe I en kak patehngte sakaradahn wahu kan me komwi wiliandier mwomwohd wet oh sakarkihda nan wehwe. Sapahldo nan mwoahl ei tungoal sakaradahn wahu ong komwi Speaker, Vice, Floor oh Honorable Members kan koaros. Pwe pil wet en kak wiliandi mwomwohd kapehse emen patohdohn mwahnakapw me patehng mwomwohd wet, menseng wet, me iei Eric Paul de Nanwahn Rinnet, Mwarasouleng, Nanwahn Rinnet. Kalahngan Senator. Kalahngan Senator Edmund, oh Floor Leader. Kupwure, lapalahn kapwurehdi ieu mwahnakapw, Southern Lapalap Net, kaidehn Nanwahn Rinnet. Southern. Kalahngan Senator Edmund, oh kalahngan en Southern Net, pwehki omw kak iang patehng legislature nan wiepe en rahnwet. Miehte point of privilege, ma solahr I pahn pohnese Chief Clerk. Standing Committee Report number 119-24, me pid Legislature Bill number 142-19-24, sang Sounmwi Committee on Finance. I kupwure pwehn pohnese ma Chairman en mwohni, Senator Carl. Kalahngan maing Mister Speaker, ei tungoal wahu sapahl pahn kupwuromwi oh pahn kupwuramwail koaros. Pil men patehng mwomwohd kesempwal wet oh kasamwo wauneki patohdohn samatail auditor de Southern Net, Mister Eric Paul. Maing Mister Speaker, ni wahu oh karakarahk I pahda Sounmwi Committee en Mwohni oh kamwakid mwomwohd kesempwal wet, kitail en kak wia kupwurki Standing Committee Report 101-24. Koaros me utung kamwakido mahsanih ei. Ei. Uwe mahsanih soh. Pwehki kamwakid e pweida, kitail pahn ketieng nan mahsen en, I pahn pohnese Chairman Carl. Kalahngan maing Mister Speaker, ei tungoal wahu sapahl pahn kupwuromwi oh pahn kupwur akan koaros. Standing Committee Report 101-24, me idan kamwadang kosonned 142-24. Ni oaralap doadoahk wet kaweid me mie nan Standing Committee Report en Special Committee me mwahl wet kauwada pwehn kak ehuong palien executive oh kaweidada epwelpen mwohni kan me luwehdi nan samatail FY 2024 me patohdo pahn inoun milimin saledek. Sansal nan kaweid kan me mie nan report en Special Committee ong Committee en Finance, me kaweid en koasoandi en mwohni pwukat me sang TEMCO, pali ieu me kokouda pwe ren kin kaweid wiepen doadoahklahn mwohni ni inoun milimin saledek. Koasoandi en mwohni pwukat en kak mie sohte pwadnasang September 30. Pwehki arail sohte okay, pekipek ieu me sang President en FSM oh kepinahn state pahieu, pekipeki karairailahn uwen ansou me pahn mweimweiong ehuehu state oh national government en koasoanehdi doadoahklahn mwohni pwukat. Pwehki met, kaweid en Sounmwi Special Committee me patehng Committee en Mwohni oh report me sansal, a ih me Committee en Mwohni ahng oh kaweid mwomwohd kesempwal wet, kitail en kak kamanahda ong wadawad keriau, LP number 142-24, kaweid wet en kak wukidala samatail kosonned en Budget Transmission Act. Kosonned ieu me nin duwen wiepen kosonned en mwohni, ihte wiepen doadoahk me legislature kin apwalihki mwohni ni inoun milimin saledek. Eri pwehki met, kaweid en report wet en kak amend de wukidala samatail Budget Transmission Act me kaweidehr samatail Comprehensive Budget Act oh koasoanehdi doadoahklahn mwohni pwukat. Ni oaralap ih report oaralap me Sounmwi Committee en Mwohni ehukipene oh executive kier pali menseng en rahnwet, Maing Mister Speaker. Kalahngan pwehki ei tungoal en ansou mwahu. Speaker. Kalahngan Chairman, pwehki kapehse de kawehwe me mie, mie kamwakid kitail en ritingidi mahsen oh mie keriemen. Amwail kupwuren pohnese ma Senator Moffitt. Komwi Senator Moffitt. Kalahngan Speaker, mwohn ei pahn patoh, ei tungoal sakaradahn keipweni oh wahu kan en patohng dahme komw tiongkier Speaker. Wauneki komwi Speaker, Vice, Floor, Honorable Senator kan koarusie oh pil pohnese oh wauneki Social Security Administrator oh Public Auditor me iang patohng kitail menseng rahnwet. Speaker, I pwuriamweikihla Standing Committee Report nempe 164. Pwe dahme e wia, e mwomwen wekidalahte language en dahme peikasal mie. Oh kitail, nan second sentence en report wet, e patohwan me TEMCO sohte mweidada extension en mwohni pwukat. A dahme kitail pahn wia, kitail pahn doula pohn koasoandi wet, oh kitail kamanahda kamwomwadahn kosonned ieu me kitail wiahda. Pwehn en kihong manaman en mwohni pwukat. E sohte pahn kihong manaman en mwohni pwukat, Speaker. Dahme kitail pahn wia, kitail pahn kamanahda mwohni ieu me sohte. A ia mwomwen atail pahn wia, dokehki kosonned mehkot me sohte. Komw pahn kupwurei, Speaker, pwe I sohte kak iang usuhski mehkot ni ei pahn adiadki oh sohte nohn wehwehki. Pwe I kamehlele me kaidehn doadoahk pwung ieu me ni atail alehdier communication, kitail wehwehkier me sohte mwohni pwukat pahn extend, a kitail pahn doula powe oh wiahda kosonned pwe kitail en kak en mwomwen me e manaman. I pil pwuriamweikihla pwe ni atail mahmahsanih de patohwan ire wet nan rahn kaunopo, e pwarada me dene soaren doadoahk mie kitail pahn anahne kadardihla FSM ma sohte pweida, a kitail pahn peki trust fund. Ahi kawehwe soaren doadoahk, soaren doadoahk kitail en utuht pohn dahme pwung oh dahme konehng. A kitail pahn kadardihla doadoahk wet FSM, kitail wiahier doadoahk ieu rahn teio, kitail kadardilahng FSM, kitail en doadoahngki trust fund, sohte pasapengpe lel rahn wet. Oh kaweid en trust fund saikinte koasoandi doadoahk. A kitail pahn wiahda doadoahk ieu me pahn pekederla oh kitail pwukediong nan kosonned mwohni pwukat. A ia wasa kitail pahn dapwinkihong nan komw pahn kamarain oh komw pahn health a pahn alehda kosonned wet oh doula nan arail doadoahk. A mwo I men peidongkihte rehn chairman en finance oh committee en finance ren kawehwe ia mwomwen atail pahn doula nan soangen mwomwen doadoahk ieu me kitail wehwehkier me kitail pil pein contradict pein kitail nan kosonned wet. Nan atail wehwehkier me sohte mweimwei a kitail en doula en kamanahda kosonned. Kalahngan. Kalahngan, me solahr mahsen en ire wo, ahi pahn pohnese kamwekid kitail en ritingidi mahsen pe. Koaros me utung kamwekido mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Kamwekid pweida, kitail ritingidier mahsen en Standing Committee Report nempe 164. Koaros me utung kitail en sapwellimankihda report mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Kamwekid pweida, oh kitail sapwellimankihda Standing Committee Report 164 sang sapwellimatail committee en mwohni. Miehte report? Solahr, Mister Speaker. Ma solahr report, ahi pahn pohnese Floor Leader. The privilege, Mister Speaker, mwohn ei pahn ketiketla. Ei tungoal wahu sapahl pahn kupwuromwi. Wauneki mehlel Vice Speaker, Floor Leader, pil men ei tungoal wahu en duduwehte pahn kupwuren Honorable Senator kan koaros oh ohl kesempwal riemen me patehng kitail, mehlel samatail auditor oh ohl me apwahpwalih samatail Social Security, Mister Panuelo. Maing Mister Speaker, ei tungoal privilege, I men peki pahn kupwuromwi oh pahn kupwur akan koaros. Nan doadoahk en kamanamandan budget me kitail ketieng loale oh kamanahda ni kaunopo, sansal me mie wasa nan budget o me kitail reserve-ihla pwehki mwohni en inoun minimin saledek me apwalih pali me adaneki infrastructure sector. Pwehki kosonned en Congress ieu me wekidala oh mwohni pwuko sohla kanehne nan state ka pwehn apwalih operation en ehuehu ohpis en PMU, the Project Management Unit. E sansal me kosonned en FSM wo kapehsepe sohte mie ong mwomwohd kesempwal wet. Eri, legislature sohte mwahngih ia mour en koasoandi wo. E pwehki lakapw, kitail pahn ketieng nan budget kapw, oh irail tohndoadoahk kan en ohpis wet, nan sapwellimatail budget, e pwelpwen pweida irail sohte. Pwehki kitail sohte kak kamanahla mwohni ieu me patohsang kitail pwehki koasoandi en Congress. Lakapw irail tohndoadoahk pwukat pahn solahr arail tungoal pwukoa doadoahk ong government wet. Eri maing Mister Speaker, ni wahu oh karakarahk nin duwen ei wiahla duhn sapwellime Committee en Finance, en kak mweimweiong ie saledek, I en kak kisin likauih Speaker en Congress oh kapehsehiong irair me kitail ketiket loale rahnwet, me pil pahn iangahki pwehki atail sohte mwahngih mour en kosonned wo, a uwen mwohni me pil sansal nohn kalaimwun, a pahn apwalehng kitail, kitail en doadoahngki mwohni en general fund pwe kitail en kak kolokol tohndoadoahk pwuko. Eri maing Mister Speaker, ei tungoal pekipek en kak mweimweiong ie, I en tungoal ahneki saledek wet oh kisin likauih Speaker en Congress. Kalahngan, maing Mister Speaker. Kalahngan, I sansal me ire me komw pahn wiliankin kitail, I patohwan me konehng pwe komw me chairman en Finance oh mwohni me pidada. Mwahu. Miehte kitail, Speaker, honorable privilege, pwehki kalahngan oh komwi mwein sapengehr ong chairman en Finance, ahpw komw kupwure mwein me keieun konehng pwehki ire oh kamanamandahr ni kosonned e sohte mihmi rehn Committee en Finance, a mwein komwi me konehng kadarohng Speaker en Congress. En aulapadahr kisin likauwar Speaker men kadarohng behalf of the Pohnpei Legislature. I men wiahki pekipek ie. Kalahngan. Mwahu, sohte kupwuratail pahn ehupene ong ire wo. Dahme I men peki kitail en tohrekdier pahn pil calendar, oh kitail en kak en ketila mwohtail. A ire kesempwal me mie, I kesempwalki kaweid riau me mie, oh kitail pahn ehupene nan doadoahk wet. Kalahngan Vice. Kitail tohrekdier oh kitail ketiket pahn pil calendar oh I pahn pohnese Chief Clerk. Legislature Bill Number 142-24, Bill for an Act amending State Law Number 10L-119-23, the Budget Transmission Act for FY 2024, and State Law Number 10L-139-23, the Comprehensive Budget Act for FY 2024 and for other purposes. Ong ni keriau, keimwseklahn wadawad. Kalahngan, pahn pohnese Chairman Carl. Ei, kalahngan maing Mister Speaker, ei tungoal wasapahl pahn kupwuromwi oh pahn kupwur akan koaros. Ni wahu oh karakarahk I pahda sapwellime Committee en Mwohni oh kamwakid mwomwohd kesempwal wet, kitail en kak ketieng nan de wia kupwurki kamwadang kosonned 142-54. Sansal kamwakid me mie. Koaros me utung kamwakido mahsanih ei. Ei. Oh mahsanih soh, pwehki kamwakid e pweida, a kitail pahn ketieng nan mahsen en, I pahn pil ehu pohnese Chairman Carl. Ei, kalahngan maing Mister Speaker. Ei tungoal wasapahl pahn kupwuromwi oh pahn kupwur akan koaros. I pahda sapwellime Committee en Mwohni oh men kapehse kamwadang kosonned wet nin duwen e sansal nan report, de Standing Committee Report 101-24, me mwahl wet kamanadahr. En kak soandi nan sapwellimatail kosonned en mwohni me kin apwalih mwohni en inou minimin saledek, Budget Transmission Act. Nin duwen kaweido me mie sang palien executive, mehlel komw pahn roson mwahu oh komw pahn kamarain, me pahn koasoanehdi kamwomwadahn doadoahklahn luhwalahn mwohni me mie ong kempa kesempwal riau wet ong sapwellimatail pahr en mwohni 2024. Nan kaweid kan me mie, men kapehse me Kepina kadarodo idan anahn akan me mie sang kempahn roson mwahu ni eh kapatpene, patpene ni uwen tala million 3.67402. Ni soangen mwomwohte, nin duwen kapidolong me mie sang kempahn roson mwahu oh nin duwen kepina kalelehdo kamwomwadahn doadoahk kan me pahn epwel pahn luwalahn mwohni wet, patpene ni uwen milion pahieu lopw wennen welikid welisekehu. Ni eh kapatpene, Maing Mister Speaker, milion isuh samwa met me mwahl wet pahn kamanahieng nan samatail kosonnedin mwohni en inou minimil saledek, oh ni ansowohte wukidala samatail kosonnedin mwohni de State Law 10L 139-24. Maing Mister Speaker, ong kaweidpen doadoahk wet en dehde pahn kupwur akan, me pwehki temke sohte oke pekipek me sang President oh kepina ka en mweimweiong government en Pohnpei State oh national government uwen ansou ieu pwe ren kak koasoanehdi mwohni pwukat. A samatail doadoahk wie doadoahngkihte uhdahn koasoandi me mie, a pahn epwel ni September 30. Pekipek me mie sang President oh kepina kan en kak kereireila lel nan March. Eri sansal me pekipek wo temko sohte oke. Me kapwureidohng kitail ni uhdahn wiepen doadoahk oh uwen ansou me kin mweimweiong kitail nan ehuehu dien mwohni, kitail en kak koasoanehdi doadoahklahn mwohni pwukat sohte pwandasang September 30. Ei me committee oh nin duwen kapidolong oh kaweid kan me mie nanpwungen samwa Committee en Finance, Special Committee oh ohpis en kepina. Nan wehwehpene pwukat, e pil patehng kaweid en ira me apwahpwalih de wia director en kempahn roson mwahu oh kempahn kamarain, pwe kitail de ketilong mwohtail ni peikasal eh mie. I men ndehde me doadoahk wet ehupene mie nanpwungen legislature oh ohpis en kepina oh kempa riau me kaweidolong arail pilahn en doadoahklahn mwohni pwukat. Nan koasoandi en temko me wiawi me iang patehng nan wehin Hawaii, ni ansou me re sohte kamanahda kereireilahn mwohni pwukat, a pwurodo kitail doadoahngki koasoandi me mie nan resolution en temko me uhdahn mwohni pwukat pahn kin kamanaman sohte pwandasang September 30, oh doadoahkla sohte pwandasang December 31. Kitail ketiketde nan madolon ansou wet. Ihte rahnwet me wongkihsang, kitail pahn kamanahda kosonned wet ma mwahl wet kupwurki ni September 30, pwehki September 30 rahnwet. Kalahngan, Maing Mister Speaker. Kalahngan Chairman Carl, pwehki kapehsen de kawehwepen kamwadahn kosonned. Miehte mahsen en kamwadahn kosonned. Komwi Vice Speaker. Kalahngan Speaker, mwein ei tungoal sakaradahn wahu sapahl, kaidehn mwein dahme kesempwal pwehki anahn oh mour en aramas oh mwohni pwukat sansal me e sohte doadoahkla nan nohn minimin saledek me nekiero. A kitail dehr pweiekdi sang rapahki ahl oh kang koaros. Kelehpw, Mister Speaker, mwein sohte mie kair ieu sang ohpis en President me leledohng komwi oh kepina. Sohte wia pahieu kitail kak wiahiong mwahu. Sohte douluhl, mwein kisin tohn doadoahk en nan ohpis ko me kadakadar email ape. A kitail anahne en song pwehki aramas. Kelehpw Speaker, I patohwan kamehlele ma pahn patohla nan trust o, a kitail pil pekipeki oh peki wah ieu me patopato nan sub account nan Pohnpei sub account o, ma kak kapwurpwurdo pwe en kak apwalih anahn akan me mie. Kidelepen anahn Pohnpei ong pelien roson mwahu sukuhl. Speaker, Madiu 7:7 mahsanih, letelet e pahn ritida, peki ke pahn tungoale, rapahki ke pahn diar. Kitail weliepen aramas, atail pwukoa rapahki oh dehr lose hope oh pwoson. I men wiahda motion en close debate. Sansal mwahu me kamwekid ieu mieier oh pwehki e mie keriemen pai pahn pohnese, koaros me utung kamwekido mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Pwehki kamwekid e pweidahr, kitail pahn ketilahng nan usuhs en keriau oh keimwseklahn wadawad. Oh I pahn pohnese Chief Clerk ong lukuwer en ngihl. Senator Abraham. Ei, maing. Senator Abis. Senator Artui. Ei. Senator Carl. Ei, maing. Senator Edgar. Ei. Senator Edmund, Senator Edward, Senator Edwin, Senator Joab, Senator Latorre, Senator Leben, Senator Likanep, Senator Louis, Senator Mikel, Senator Movic, Senator Perez, Senator Simon, Senator Simina, Senator Louis, Senator Movic. Madam Speaker. Ei. Kalahngan en sansalehng wehi pokon me sapwellimatail usuhs me doke kamwadahn kosonned 142, lepin ial 24, usuhs 17 ei, oh riau abstain. Met me wehwehki kitail kamanalahr kamwadahn kosonned 142, lepin ial 24, ni keriau oh keimwseklahn wadawad. Kalahngan. Komwi Vice Speaker. Nin duwen nan mehn kaweid wiepen doadoahk en mwomwohd wet, Rules of Procedure, a komw kupwure pwehn kak mwehiong I en tungoalenki privilege, I men patohwan wiahda motion ieu en kak withdraw LP number 137, lepin ial 24, sang Committee on Social Services, Culture, Traditional oh Historic Preservation, en withdraw sang nan committee o. Keriemen. Sansal mwahu kamwekid me mie, pwehki e mie keriemen pai pahn pohnese, koaros me utung kamwekido mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Kamwekid pweidahr oh kamwadahn kosonned 133, lepin ial 24, 37, correction, 137, lepin ial 24, withdrawer oh patpatohier mwohtail ansou wet. Speaker. Komwi Vice Speaker. Ni wahu I men patohwan peki Legislature Bill number 137, lepin ial 24, en kak place nan bill calendar. Keriemen. Sansal mwahu kamwekid me mie, oh pwehki e mie keriemen pai kitail place kamwadahn kosonned 137, lepin ial 20, pahn sapwellimatail bill calendar. Kommoal Madam Speaker. Kitail en kommoal oh kitail pahn kommoal lepin ansou. Pohnese Chief Clerk. Legislature Bill number 137, line 24, Bill for an Act adding a new chapter to Title 1 of the Pohnpei Code, entitled Senior Citizens Month, and for other purposes, ong wadawad keieu. Pwehki kamwadahn kosonned wet e withdraw, I pahn pohnese Floor Leader en kamwekid, kitail en ketieng nan mahsen. Kalahngan Speaker, ei tungoal sakaradahn wahu sapahl. Speaker, I men patohwan wiahda kamwekid oh peki Legislature wet en kak mahsanih kamwadahn kosonned nempe 137, lepin ial 24. Keriemen. Koaros me utung kamwekido mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Pwehki kamwekid e pweida, kitail pahn ketieng nan mahsen pwe I pahn pohnese ih me kamwekid bill. Komwi Vice Speaker. Kalahngan Madam Speaker, ei tungoal sakaradahn wahu sapahl en kak pwuralahng ei tungoal sakarada me tapia ni tepdahn session wet. A komw kupwure mwohn ei pahn kawehwe ire wet, a I en kak tungoalenki ansou mwahu oh peki ni privilege, mwomwohd kesempwal wet en kak kasamwo ketido de patohdohn Ih former Vice Speaker en Pohnpei Legislature, Pohnpei FSM Congress, the Honorable Bernie Martin, me ansou wet wia soulikin didip de sowen en rohl soumas en kousapw rohi, kapatahiong lih mwahu me pohnsehse ohlen wehi menet, katilikin didip, oh ahi tungoal serepein me pil wia sapwellimara me patohwan iang ira. I patohwan peki kitail en kak kasamwohki peneinei wet ei lokolok. Kalahngan Vice Speaker. Maing Speaker, I patohwan kamehlele me motion mie, ahpw mwein me konehng ni ansou me kitail pahn ketila en kamanamanla ni wadawad keieu oh pwuralahng kamidi pwe ren kak tehk, kamwakelehda oh kapwurehdo. Pil wet, pwehki anahn me mie oh kesempwal en irail me likeilap akan. Kesempwal en aramas likeilap, irail me sohsohki lepin mahsen en Pohnpei, er doko, wisdom, me re sapwellimaniki tohrohr oh pil kesempwal mwohn limarail, mwohn alialuwarail, mwohn pwudowarail, me kitail sohsohki lel mwehi wet. En kak koasoandi ia dakehn sounpar me kitail pahn koasoanehdiong me wia senior citizens en wehin Pohnpei. En koasoanehdi sounpwong ehu me pahn wia kawehpen senior citizens ni kosonned. Oh nan koasoanehpen wiepe wet ni kamidi pahn tehk, en kak tehk ansou de sounpwong me keieu konehng wiepen sahpis pohnese oh wauneki kesempwal en aramas me likeilap. Nan ong kitail mehn Pohnpei ni atail ansou koaros kin kalap pwelik oh mahsanih wahu. Kitail uhdahn pahn wauneki irail me likeilap akan. Nan mwekid en kawauwih international, ekis Senior Citizen Day, ekis pelengleng ansou wet, Speaker. Pwe nan me United Nation kamanahla, August 21 en pahr akan. Nan me irail me likeilapalap kan en Pohnpei koasoanehdi ma sohte October 1 de October 2 nan sounpwong, eri ekis pelengleng nan kawehwe kan me dene rahn, ahpw dahme pahn soandi met nan kosonned oh wiepen kosonned, kepina pahn kauwada steering committee ieu me pahn koasoane wiepen doadoahk en wauneki nin duwen iloak en kosonned me kamidi pahn kanekehla kapwurodo mwoal wet en kak koasoanehdi audepen sounpwongo dahme pahn wiawi. Me kesempwal, kaidehn irail koaros kak ketpene kapwakapwakong. Ahpw mie pahda me kitail kak pohnesehki irail akan me likeilap me konehng kitail en ketikihong irail sapwellimatail wahu ni pohnese. Kitail kamanalahr ansou wet en mie discount ong pweinen lioal ong senior citizens. Ahpw mwein ire tohto kitail pil anahne en kapatahiong wauneki irail sang nan sounpwong 12, sounpwong ehu en katohrohrla oh wia audepen mehn kaweid en wahu wauneki me likeilap, pil me likeilap akan kak sewese, mie program en sewese me pwulopwul aramas en Pohnpei ni sei, ni soangen kaweid en tiahk, oh wiepe wekpeseng kan en ehuehu wehi en Pohnpei, kahlepen Pohnpei oh wehi Pohnpei. Sang ni kahrepe wet, Maing Speaker, I men peki en kak, ia kamwekid en kak wekidekla kamwekid me mie, wekidek en kaparapat, en kamanahla ni wadawad keieu, oh kapwurelahng kamidi en Social Services, Culture, Traditions oh Historic Preservation, pwe ren tehk ni keneinei oh kaweidohng mwomwohd kesempwal wet nan session wet, kitail en kak apwalihada kamwadahn kosonned kesempwal pwehki e pidada sahpis en pohnese irail me likeilap akan. Ni wahu, Maing Speaker, kalahngan ong kupwuromwi. Sansal me mieier kamwekid ieu, kitail en kamanahda kamwadahn kosonned 137, lepin iar 24, ong wadawad keieu oh kapwurelahng kamidi en Social, Culture, Tradition, Historic Preservation en report mwohn keriau oh keimwseklahng wadawad. Koaros me utung kamwekido mahsanih ei. Ei. Uwe mahsanih soh. Kamwekid pweidahr. Komwi mahsen pe. Kalahngan Speaker. Mwohn I pahn iang pato, omw kupwure pwehn patehng keipweni wahu kan me tiengehr mwohn. Tungoal wauneki komwi Speaker, wauneki Vice Floor Leader oh honorable members kan koaros. Wauneki irail kan me patehng kitail menseng rahnwet. Mister Speaker, kamwomwada mwahu ieu met me patohwan LB 13724. Dahme I kis peikasalki kodien pahn nempe 22 en page 1, mie World Senior Citizens Day me dene koasoandiong en August 21. Kitail pahn kamanahda Senior Citizens Month. I men ale kaweid sang author en bill wet. Rahn 31 kitail pahn kawekawawih me likeilap kan, wauneki irail nan sounpwong pwon. A sampah pahn arail tungoal de sapwellime arail doadoahk ong rahn ehu. Kitail soh koasoanehdi atail wauneki senior citizen nan Pohnpei wet en pahrek ong dahme patopato me en rahn ehu. Nin duwen atail kin patehng holiday teikan, likin rahn ehu. Mwo tungoal I men ale kaweid. Kalahngan Senator Joab. Speaker. Senator Simon. Kalahngan Speaker. Kalahngan Speaker, mwein komwi pahn dohiong oh rapahki pwe en kak karongorong, alehdi kaweid. Pwehki met patopatolahng. Komwi Vice Speaker. Oi. Komw kupwure Speaker. Ekis seimakla. Komw kupwure soangen seri mesen mwengo me saik sipwuhn patolahng, tapiet tungoal. Komw pahn pwurehng doadoahk pwe kaweid tohto mie. Met did International Senior Citizens Day. Ong wiepen kawehwe pwehki ah sounpwong ehu. Komw pahn doadoahk oh kene pwehki nan sounpwong kaidehn pil holiday. Soangen kisin activity kei pahn, activity kei de ehu peneinei kak wia, ehu kousoan, ahpw wehin Pohnpei en wia sounpwong en Pohnpei, e sohte pahn holiday. Kaidehn holiday sounpwong pwon. Activity en Pohnpei en kak mie oh tohto kan me pahn patohdo. Eri mwein komwi pahn keieu mwahu karongorong oh dahme pahn pwungpene, komwi pahn report back nan session wet. Ni mwotomwot, Madam Speaker. Kalahngan Vice Speaker, kalahngan, Senator Joab, ire kesempwal ieu men, oh I kamehlele me committee me pahn assign-ong pahn uhdahn take note ong dahme sansal sang komwi. Me I perkihong Speaker pwe dahme patohwan pil e pil provide misleading statements, eri kitail pwupwusang nan kiha. Ma rahn ehu, I utung mehlel rahn ehu. Ahpw I men sansal me pein ngehi, ei tungoal wauneki me likeilap mehlel ei tungoal nohno, e sohte patohwan kosonned, e patohwan Pwuhk Sarawi. Kak examine. Kalahngan Speaker. Kalahngan. Miehte iren mahsen, e sansal me kamwekid, ahpw kitail pahn kamanahla kupwurupwurlahng committee. Met kitail sohte kak amend kosonned, de kitail pahn mahmahsenih oh sohte kak mehkot wia. Na komwi Senator Simon. Kalahngan Speaker. Iang ei tungoal wahu pahn kupwuromwi, wauneki Vice Speaker, Floor, Honorable Member kan koaros, men wauneki Salikin Dehde, tungoal Warek, Auditor, oh Kauno Social Security FSM. Speaker, mwahu pwe kamwekid wet pahn, kamwekid kosonned wet pahn kupwurupwurlahng committee, ire riau me I men patohwan committee en doadoahk ma konehng, ire keieu e sair me Senator Joab patohwanda. Kitail en doadoahk me nia me keieu konehng ma month, week, de day. En kak doadoahk oh kaweid lon nin duwen dahme konehng. Ire keriau patoh nan lain 17, steering committee. Ren pil doadoahk ma konehng kitail en kauwada ehu layer en authority. De ihs me pwukoahki Social Health Department de Social Services, kak tungoalenki pwukoa me kitail songosong men patohwanohng steering committee. Committee en doadoahk oh kaweid lon ma steering committee me pahn kak kapwaiada mwahu, a iei. A ma health kak wia pwukoa wet, a ren pil kaweid dahme mwahu. A ire riau me I men patohwanda pwe committee en pil kak doadoahk ni ar pahn doadoahk tiki kamwekid kosonned wet. Kalahngan Speaker. Ma solahr mahsen en ire wet, kitail ketilahng oh apwalih kamwekid me mie. Koaros me utung kamwekido mahsanih ei. Ei. Uhwong mahsanih soh. Kamwekid pweidahr oh kamwadahn kosonned wet kamanamandahr ni wadawad keieu oh pahn assign-lahngehr Committee en Social, Cultural, Tradition oh Historic Preservation pwe ren report-do mwohn wadawad keriau. Miehte. Miehte ire, komwi Senator Edwin. Komwi. Oh, kalahngan Mister Speaker, oh mwo masolahr, nan wiahda motion kitail en kak ketiong pahn miscellaneous, kitail en kak kaimwisekala. Riemen. Kamwekid kitail en, ma kitail en keid patohdiong nempe 16 de 15. 16. Ma sohte me uhwong a kitail tohrekdiong pohn nempe 16. Ire tohrohr, mie ire tohrohr, komwi Senator Artui. Kalahngan kupwuromwi Mister Speaker. Ei tungoal sakaradahn kaping pahn kupwuren Eni Lap mehlel patehng sapwellimomwi sakaradahn mehlel keipweni wahu me kihong en inleng. Mehlel wauneki komwi Vice, Floor, oh iengei Honorable Members koaros, oh koaros me ieiang kitail menseng kapw rahnwet. Mister Speaker, sansal me rahn kaunopo kitail ketiong oh apwalih mehlel budget, doadoahk kesempwal oh mie doadoahk ieu me pil patehng atail apwalih budget, a ih me sohte ansou rahn kaunopo, a ih me kahrehda I men pahda mehlel delegation en Sokehs kan oh wia sakaradahn kaping lap ong me pid nomination. Sansal me kitail ketiong oh kamanahla wasa Sokehs de Honorable Valentine Martin aio, oh iangahki Henry Norman. A ih me I men pahda mehlel delegation Sokehs oh tepda wia sapwellimarail sakaradahn kaping lap pahn kupwuren mwoal wet. A ih me kalahngan en Mister Speaker. Kalahngan Senator Artui, sansal mwahu kupwuromwi en, oh Speaker. I kapingki mehlel pwehki dahme sansal sang komwi. Miehte ire tohrohr, komwi Senator Simina. Kalahngan Speaker, mwohn ei pahn patoh ei tungoal sakaradahn wahu kapatapat en patehng sapwellimomwi me komw tiengkier menseng en rahnwet. Wauneki irail kan me patehng kitail nan kidien wia lamalam en rahnwet. I men, ei tungoal ire tohrohr pahn kalelepeki ong komiti en tehn ko. Mie ire ieu me I patohwanlong nan mwomwohd wet me pid tetehkpen sidohsa kan me tangatang nan wehin Sokehs mehlel pil nan wehin Pohnpei mehlel pwehki project ko awiawi nan national government. Sidohsahn wisik dipwisou kan me apwalih project ko, soahng tohto re wiahda kahpwal nan wehin Sokehs. Karasepe, mie ire kei me kasalehda me re tang mweididi selel lioal kan, kauwehla ihmw, imwen aramas, oh pil tangatangen arail apwalih, arail pahn kak wia sahpis oh pil sohte mwahu. Eri I men esehte ia status en floor motion o ma pahn mie mehkot me komiti apwalih lel rahnwet, pwe likamw saik mie mehkot me I men kasalehda pwe en kak wia clarification en ia wasa oh ia mwomwen status en floor motion. Kalahngan Speaker. Kalahngan Senator Simina, Chairman Jayenko, komw pahn sewese, na komwi. Kalahngan komwi Speaker. Kalahnganki ire wet pil sansal. En sansal me komiti saik apwalih ire wet, ahpw ni ei patohwan wia chairman, I patohwan assign-ehr department me respond ong case kau, en kak kasalehda mehkot pwehn wia doadoahk en komiti. Komiti sohte kak eker aramas me sohte oh karonge. Ih me lel kitail koaros sohte iang patohwan dahme wiawi. Ni I wia chairman, I patohwan rop sapwellimatail dipwisoun doadoahk me kitail kak wiahki basis en sapwellimatail doadoahk. Eri ih me wiawi ansou wet. Ma apwalih kupwuromwi o, ma soh, a komw kaweid. Sansal mwahu me ire me sansal sang chairman mwahu, ma ketin sawaspene oh sansal me ilek ieu me sansal oh keriemenpen motion mie. Oh mwomwen ei kangoang ong chairman en Jayenko en kak report ire kesempwal me sansal. Miehte ire tohrohr, komwi floor leader. Kalahngan Speaker. Komw kupwurei pahn. Ma kupwurei pahn, floor leader. Komw kupwurei pahn ilong Perez. Floor leader, yield floor ong Senator Perez. Kalahngan Floor Leader, kalahngan Mister Speaker. Pahn pwurehng kapwurehiong ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuromwi Vice, Floor oh koaros honorable members, oh pil wauneki irail kan me iang kitail nan gallery. Nan ansoun tohrohr I men patohwan withdraw bill nempe, peki kitail en patohwan withdraw nin ruwohn samatail rule 16, bill nempe 84, lepin lial 24. Peki keriemen. Kitail kommoal ma mihmi teu. Nan sapwellimatail wia kupwur oh sansal me kumwail sepit pwe I saik pohnese kumwail. Kitail sapahlehr ong nan sapwellimatail wia kupwur oh mwohn atail kommoaldi e sansal me kamwekid ieu wiawi, oh I pahn pohnese Chairman Perez ni duwen wehwehpene me mie. Eke kommoal ma. Pahn pohnese Vice Speaker, komwi Vice Speaker. Speaker, ngehi me keriemen motion o, I withdraw irail keriemen. Pwehki e sansal me motion o keriemen pe withdraw irail, solahr motion o, I pahn pohnese Floor Leader. Kalahngan Speaker, ei tungoal sakaradahn wahu sapahl pil wauneki irail ko me iang patehng kitail menseng rahnwet. Ni wahu men pekihda kitail en kak kommoal sang nan wia kupwur oh sapahlpene oh succeed subject to call. Keriemen. Sansal mwahu kamwekido, koaros me utung kamwekido, mahsanih ei. Ei. Oh mahsanih soh. Kamwekid pweida, kitail pahn kommoaldi sang wia kupwur oh sapahlpene subject to call. Kalahngan en kupwuramwail Senator ko, kumwail ketia nan doadoahk, oh ni ansou me doadoahk kan pahn imwisekla, a Speaker pahn call session. Kalahngan. Sohte pakair.